Qhov no yog thaum dawm taw tshaib, lawv tias toj taw tshaib dawm taw no, cov laus niaj hnub taw kev qhuab kev, ces Hmoob los puag nram txog nram Lauj Kais hla taws liab dej ntsuab sib tshuam hnub ib peb saib nrad, ces Hmoob taug ko taw nce toj nrad 40 kilomev, 60 kilomev thiaj los txog ntawm no. Ces lawv los ntxeev lub dawm no ces lawv mus rau mus theej mus laim lawm. Ces mus qhov no rau nrad thaum lub sij hawm ntawd mas tseem 100 kilomev mam txog muaj tib neeg na. Mus theej mus laim los? Ces lawv los puag nram no los thaum lub caij ntawd Xa Pas yeej tsis tau muaj Hmoob tsis tau muaj neeg nyob, lawv taug hav zoov nrad los rau pem no, ces los ntxeev qhov no mus rau sab nrad xwb na. Ces ntawm no yog lawv hais tias toj taw tshaib dawm taw no. Ces qhov no yog qhov es peb ib txwm hnov cov laus hais es thaum ib tug 110 xyoo hov los? Rau khau tsuj khau npos tsuj kab ntsig kab no lawm tom toj taw tshaib dawm taw no no ces. Es thaum es lawv hais muaj kab ntsig kab no thaum lub sij hawm muaj tiag los? Tej zaum muaj tiag, kuv tsis paub lub sij hawm ntawd tiam sis mas yog raws li cov laus hais ces ntawd ho lawv muaj, lawv hais tias peb lub ncuav pem pov ib tug poj niam no ces thaum ntawd lawv los txog tej no tshaib tshaib plab, nej saib tej roob li no xwb yuav cas muaj dab tsi noj, yeej tsis muaj nroj tsuag yam nroj tsuag twg noj tau li ces lawv yeej tsis muaj dab tsi noj, lawv tshaib tshaib plab ces ib txhia kuj tua tshaib ib txhia tua no. Ntawm no mas yog tej hnub txhob tshav ntuj li no mas no heev. Nkaus nag hmo peb mus pem roob. Es koj piav me ntsis qhov es muab tsis muaj ib tug poj niam pauv peb lub ncuav pem yog li cas tiag mas? Yog li cas qhov kom nkag siab. Tiam sis cov laus hais tias muab peb lub ncuav pem pauv tus poj niam ces tej zaum lawv los nrad los puag pem no 60 kilomev, nej xav tias nej mus pes tsawg hnub? Xav tias peb hnub siv zog kawg kiag. Lawv los sab no tso pem los sab nrad, lawv los sab nrad, koj twb mus dej dej ntsuab hnub ib nrad ne. Nrad Lais Tshau. Ces lawv tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi noj li ces lawv thiaj muab, tej zaum lawv muab lawv cov ntxhais coj mus rau lawv cov tub ces rau lawv yuav es kom pauv peb lub ncuav pem rau lawv noj no puas yog? Ces qhov no ces yog li ntawd. Ces tom ua hnub peb mus lub zos Hmoob lawv tias toj tua tshaib thiab tiam sis lub tod tsis yog Hmoob qhov story. Qhov story tiag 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 yog ntawm no no yom. Rau qhov tod mas yog phaum tom qab no lawv los hla taws lawv tias dej phua tsua no mas muaj ib kab kem tsua me me li no ces tus dej nyob puag hauv qab ces Hmoob pheej los hla tus dej ntawd tiam sis mas lawv los lawv poob hauv tas cov kwj tsua tas lawm ces muaj ib tug dig muag los ces nws muab tus pa tom tom tshuam li no tsis muaj dab tsi nws thiaj tias, hais cov tom qab tias nej ntsia hauv no saib yog dab tsi no ces lawv saib ua cas cov laus ntej poob rau hauv tas rau qhov muaj cov kua muag txhov los vov li no ces tsis pom kab. Txhov Hmoob yeej hu muag txhov. Tauj los? Tsis yog tauj. Hmoob yeej hu muag txhov no yom. Ces lub no thiaj yog lub es yus ib txwm hnov cov laus hais. Hla dej liab dej ntsuab ces hla nrad ces los rau Lawv hla nrad ces lawv mam los qhov no ces lawv mam mus no, sab no rau tim Nplog lawm. Mus theeb mus loos. Mus theeb mus loos los? Tej no puav leej yog li tsis paub tias thaum ub cov laus los txog peb tab tom los mas los yog los nram kwj ha los peb tsis paub li los. Qhov history ces yeej los dhau ntawm no no yom. Tsis tau muaj leej twg paub hais tias xyov yog los txoj kev no yog los nram kwj ha los tiam sis yog lub dawm no. Lawv puas hais tau tias pob mas li lub pes tsawg xyoo dhau los lawm? History na. Keeb kwm mas tej zaum nyob 1600 tawm xyoo dhau los yog. Tswv Yim, ces cov no yog Nyab Laj nyuam qhuav tuaj ua los? Cov pob zeb no na. Thaum ub tej yog aav xwb. Los xav thaij pub kuv na. Tsis pom huab mus saud tsis pom dab tsi li peb tsis saib. Saib huab, laus roob laus hav li no. Qhov no sab sab txhob tsim nyog. Hab txhaj li yog leej twg cov laus ib txwm hais, peb tej kwv tij neej tsa Hmoob 1600 xyoo dhau los, tuag tag rau teb chaws no. Hnub no peb tuaj mas twb yog has tas suv suv txhaj li tsis no heev na. Yog lub caij ntuj no hab mas hab yam no rau qhov roob sab heev li. Txoj kev no puab tab tom ua lus mus dlhau mus rau puag tom mus theeb mus loos ua na.